Tini khe kakamuk songwi chalainai chwng, kakamuk, kakamuk bai tamo mushroom aboni bwrwi kosoi bai ekdom taja taja mo nokni fresh fresh. Kosoi phuti. Tabuk khe kakamuk baji khai tongo, sal salo kakamuk thokjak. Kakamuk lover rokni bagwi ang khe mar kheno thokjago. Tei kisa bazar khlaimani pore hwnkhe bwtwi kisa tiya rwnai. Thank you, ani video nai tongmani bagwi. Uff, bahai motom mani mar wng tongkha. Ignore khaidi ani karaino. Bo kakamuk bwtwi rwmani pore kuchugwi tongo ekdom thaske, hwnkhe mo tei kisa bwtwi rankha hwnkhe tikhlainai, kisa pera gwnang khe chanai tei belai kwran hwnkhe bo ekdom mane chathokya wngo ta belai thasa thasa wngo. Kutung kutung abang siri yang tikhlai tongo. Hoksokha abang, ang khe chai si tongkha, thumai siri siri. Tabuk hwnkhe 150 mui songnai, omo hwnkhe nokni 150 do, 150 borok bo sabo sabo 150 borok ma chakha comment khai sanani ta pokdi. Ang season o phano se ma chao omo, mane thaimang se tongo ta. Thentrwi koil phol khe bwlwi yang mosdeng dengjak, nukliya mo light se ma rwsinai. Yang mosdeng kwchak dengjak mo tabuk ang oro bulnai thaske. Sab sab mo hai khe chabai comment khai sana tabuk de. Moso, moso dengjak. Tabuk oro bulnai ang. Chana da muchungjak tongbaikha. Ale mwkhwi khaikhe tei chana muchung tongkho. Ekdom moso bai ekdom spicy khe rwjak. Haikhe masa khe tongthok kheno. Chana muchung tongkha. Thentrwi koiphol, uff. Mar nangnai tini khe. Tung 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 ko chatai bolai se chenglai jao khata chwng khe. Thokmani. Iko thentrwi mwkhwi. Tabuk khe surung sinai chini thentrwi party. Omo tei samo no nangmani. Kokiya. Kuthung no se roho ani babu no aswk mano tei kaisa no roho khna chung tongo. Thok sukha. Ma chaya rok norok tongbai di. Khuk twi monogwi tongo tani video nai. Oh, mura twi mo chaha chok layani. Twi mo chaha mura chok yani. Ang khe mura ya khe achuk maya ni, ma bang tha ta yakung. Thok sukha. Yakung sami. Bo chaya kho keng kuya thung lai ha. Belai kora wngkha na. Chwng mar wngkha. Bono bahai khe chakhe thok sai da mani ko hai khe chakhe thogo. Mar wngkha. Ani yak kosom.